Bueno, aquí hoy tenía ganas de cantarles la canción de saludo así con este ritmo de candombe para empezar el día con mucha linda energía y para contarles también acerca de otros sonidos. Por ejemplo, cuando yo me levanto y levanto la persiana, lo primero que escucho a la mañana cuando me levanto es a los pajaritos que están cantando, que siempre se levantan antes que yo. Por ahí todavía se escucha alguno. O a veces, si el día no es de sol, también hay otros sonidos. A ver si descubren qué sonido es este, que también es de la naturaleza. ¿Qué será? ¿Ya lo descubrieron? ¿Qué parece? Es como los días de lluvia. ¿Cómo podemos hacer nosotros el sonido de la lluvia? A mí se me ocurre así, mira. Un poco de viento. O también puedo usar el cuerpo. Por ejemplo, puedo hacer sonido con las manos. Con los dedos. Con los dedos en el cuerpo. ¿Alguien sabe hacer así? ¿Cómo sería el ruido de las gotitas? ¿Con las manos en las rodillas? Lluvia más fuerte. Fuerte, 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 fuerte. O lluvia más suave y más lenta. O también existe un instrumento que se les quiero presentar que se llama palo de lluvia. Les quiero invitar a que jueguen conmigo a buscar sonidos para que hagamos como si fuéramos la lluvia de la naturaleza y les propongo que la hagamos en esta canción. Todo gris, del cielo comienza a caer una llovizna de oro azul, la gente comienza a correr. Llueve para todos igual, el pobre se mojó, pero el rico también. Para unos es la bendición